Hola a todos amigos, hoy haremos el unboxing de Sonic 2 la película, el juguete 4. Como pueden ver aquí tenemos el juguete 4 en su bolsa. Lo abrí antes porque había una toma anterior, pero igual, eso no importa. El contenido es una base en nieve y patinetas no voy a spoilear, no se preocupen. Aquí tenemos una base de nieve, aludiendo a la escena donde Sonic y Knuckles iban en la nieve. Igual está en el tráiler, no se preocupen. Como pueden ver, se supone que se mueve, pero bueno, anda porque es nuevo, obviamente. Y aquí tenemos el otro contenido. Como pueden ver, es un pequeño tail. Obviamente, acá lo tenemos abierto. Sacamos el contenido de la bolsita y obviamente, para no hacer mugre, ponen la bolsita en la bolsita. Primero, el contenido es este pequeño tail colorido. Como pueden ver, es bastante lindo. Miren la carita. Aquí dice que está fabricado en China. Y aquí tenemos unas figuritas para ponerle. Así que le pondremos las figuras justo en los pies, tampoco que sean las manos. Esperen. Ahí va. Acá tenemos un pie. Ahora vamos por el otro pie. Si vieron Sonic 2 la película, saben que es buena. Y si no la vieron, les recomiendo ir a verla. Eso es lo que digo. Le ponemos el sticker justo por aquí. Listo, ya tenemos los stickers puestos en los pies de Tails. Y lo que deben de hacer es poner a Tails en la base. Ay, me equivoqué. Luego, hacer fricción y soltar el juguete. Y es así, ¿cómo se hace? Y luego tenemos una gran colección que no tengo. Así que vean el próximo video para el unboxing. ¡Adiós!